¿Ya? Sí, ya. ¿Sí me estás grabando? Todavía sigo vivo. Quítale la alarma de nuevo. Ahora sí. Manches. Vamos a ver. Este carro debe traer una bombota. ¿Una qué? Una bombota. ¿De gas? Sí, porque... No creo. No, se oye, güey, cuando lo cargas. Wow, está bien chido. Échale. ¿Quieres pastillas? Oye, ¿para prender las luces? Del lado contrario, mira.